Lana bafethu u-Orlando Pirates iyajima njengoba niyibone nje ngiyibekile la phezulu. Iyajima u-Orlando Pirates ijimela isekhukhuni kusasa njengoba bezodlala igemu yesibili in a row bafethu. Igemu yokuqala bayidlale kwi-tournament ye-M10 8, igemu yesibili Betway Premiership, igemu yesithathu sibuyela kwi-M10 8 futhi. So umbuzo wami uthi singakwazi yini ukudifitha isekhukhune United 3 times in a row or kabili, cause siyazi ukuthi isekhukhune United is a strong team kwi-P_S_L and futhi noma siqeda siphelela la ku-number 5, 6 yabo 4 iwona ama-positions awo lawo, and futhi siyazi ukuthi si-capable of ukushaya i-team enkulu enjenge-Orlando Pirates namanye. Sekhukhune naso siyi-team enkudlwana. So bafethu ngiyathuka la, yes ngiyayithemba i-Pirates but not fully cause ngeke sikwazi ukushaya isekhukhune kathathu, angikholelwa bafethu. Kodwa-ke mhlampe-ke phela ngokushiyana kwezinto, ukushiyana kwamagalelo o-coach sekungenzeka-ke sisidle kathathu, kodwa nje wena ngokwakho i-Pirates ingawina yini 3 times in a row kwi-team eyi-1?